Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳколлегацәеи сареи ишәҳардыруеит иахьатәи амш иалагӡаны акрызҵазкуаз ахҭысқәа ртәы. Уажәы иааркьаҿны иахьатәи анҵамҭақәа ҳарзааҭгылоит. Аԥсны иазгәарҭоит аибашьраан зхатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш. Апоет, апублицист, аредактор, ауаажәларратә усзуҩы Геннади Аламиа 75 шықәса ихыҵит. Аԥсны иазгәарҭоит аибашьраан хатә гәаԥхарала ацхыраара иааз рымш. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар реизара адепутатцәа, хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларра ашәҭқәа рышьҭарҵеит хатә гәаԥхарала еибашьны иҭахаз Гәдоуҭатәи рбаҟамҵан. Анаҩс зхатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рымш азгәаҭара иацҵан акультура хан аҟны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иеизаз рҿаԥхьа дықәгыланы данцәажәоз иазгәеиҭеит, хатә гәаԥхарала аибашьра иааз рфырхаҵара ҳара ахааназы ишаҳхамышҭуа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аналага адырҩаҽныҵәҟьа, нанҳәа мза 15 рзы, Кавказтәи ашьхақәа ирхыҵны хатә гәаԥхарала еибашьуаз раԥхьатәи агәыԥ Гәдоуҭаҟа иааит. Иара убри азоуп ари амш хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирымшны изыԥхьаӡогьы. Усҟан Муса Шанибов хантәаҩра ззиуаз Кавказтәи ашьхарыуаа жәлар рконфедерациа аштаб ашҭаҿы иахьа абаҟа гылоуп. Иҭахаз рыхьӡ агәаларшәаразы арахь иааит хатә гәаԥхарала еибашьуаз аветеранцәа, Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәыла анапхгара, адепутатцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәларра. Встаёт над Кавказом свободы заря. О-о-о. Коль надо, кавказцы, и все как один, за горы родные мы жизнь отдадим. И веруем мы, что каждый готов исполнить заветы ушедших отцов. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Ахәашьара уадаҩуп аиааира аагараҿы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчараз хатә гәаԥхарала игылаз рџьабаа. 32 шықәса раԥхьа, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аналага адырҩаҽны, Гәдоуҭаҟа иааит Сулҭан Сасналиев хадара ззиуаз Нхыҵ Кавказантәи раԥхьатәи агәыԥ. Хатә гәаԥхарала еибашьра иаауаз рзы ашьхақәа ԥынгыламызт. Дара ццакуан Аԥсны жәлар рыцхырааразы. Убарҭ дыруаӡәкуп Ҟабарда-Балкариантәи иааз Хәсеин Кажаров. Усҟан иара 27 шықәса ихыҵуан. Иан дшычмазаҩызгьы лакҩакрада Аԥсныҟа дааит. Вечером я уже решил, по-моему, так, числа 8-10 ноября я уже вечером решил поехать в Абхазию. У меня мама лежала больная. Я сказал, мне надо ехать в Мурманск по работе. Приеду не скоро. И на следующее утро я выходил с вещами. Ну, я знал, куда я иду. Думал, может быть, или она, или я. Кто-то умрёт. Я вышел с дома, вернулся, шаг назад сделал, и на мать не волнуйся, я вернусь. И когда я вышел, сестре, старшей сестре мама говорила, он на меня взглянул, как последний раз, он в Абхазию поехал. Это сестре, она не знала, но всё равно сердце подсказало. Вот этот я не забываю, вот это, когда я уже через 3 месяца на Восточном фронте я был, через 3 месяца, когда я вернулся домой, уже она меня, когда вернулся, сказал: «Я тебя отпускаю, благословляю, езжай». Аԥсадгьыл ахь абзиабареи апатриотизми злаз, уи аԥеиԥш иахӡыӡаауаз Аԥсны аҵеицәа ирывагылаз еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи аибашьцәа ирыбзоураны аиааира аагара алыршахеит. Дара зегьы ҭаҷкәымкны еидгыланы ҳшьамдгьыл азы еибашьуан. Как бы я на прогулку в город ухожу и соединился с этими отрядами, перешёл сюда через перевал. С 14 на 15 здесь были вооружённые, которые первые пришли через перевал с оружием в руках. Безоружные тоже тысячами были. В каком направлении воевали? Штурм Гагры раненый был авиацией. Трое нас. Сухум направление через Гумисту переходили, Учкоз, вот это, атаковали. Ну, разное направление. Я в этой шлёпанцах был, через горы шёл. Они порвались, ноги тоже порезаны. Потом нас здесь в Гудауте врач, Хутба есть. Вот его черноморцы наши ноги вылечили перед боями, ну, операциями. И неделя где-то мы в море купаемся, у нас ноги мозоли, вот эти порезы, всё, вылечился. Потом нам задание дали, по заданию мы приказы выполняли. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан акультуратә хан аҟны. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны ихьыԥшым ҳәынҭқарраны аҟазаара хатәгәаԥхарала иааны еибашьуаз рлагала ду алоуп ҳәа иҳәеит атәыла ахада. Сегодня Республика Абхазия — независимое государство, признанное Российской Федерацией и рядом других стран. И в этом огромная заслуга добровольцев, которые помогли нам отстоять нашу свободу. Многие из них остались в Абхазии, работают на благо страны и помогают развивать экономику и укреплять безопасность нашей Родины. Дорогие братья-добровольцы, от имени всего народа нашей многонациональной республики выражаю вам глубочайшую благодарность за ваш подвиг. Ваша помощь не позволила осуществиться планам агрессора, направленным на уничтожение абхазского народа. Вы показали пример истинного братства и человечности. Тем, кого сейчас с нами нет, вечная память. Историю вашего героизма, отваги, самопожертвования мы пронесём через поколения. Мы всегда будем помнить, что это была наша общая борьба за свободу и независимость, наша общая победа во имя мира и созидания. Пусть этот день напоминает всем нам о ценности единства, взаимопомощи и справедливости. Пусть крепнут связи между нашими народами, и мир и благополучие царят на нашей земле. Низкий поклон матерям, воспитавшим героев. Слава добровольцам! Слава защитникам Апсны! Аԥсны жәлар ирывагыланы, хатәгәаԥхарала еибашьуаз рахьынтә 51-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳарак рыхҵоуп. 247-ҩык Леон иорден ранашьоуп, 623-ҩык агәымшәараз амедал рыҭоуп. Ҳашьцәа ргәымшәареи рфырхаҵареи ҿырԥшыганы иаанхоит. Ахәылԥаз иалахәыз аибашьра аветеранцәа ргәалашәарақәа ирзааҭгылеит. Для меня большая честь приветствовать в этом зале всех собравшихся здесь настоящих мужчин, которые в трудный для Абхазии час протянули руку помощи, рискуя своей жизнью, своим здоровьем, отражали агрессию грузинских войск. Я приветствую также женщин, которые здесь находятся, ради того, чтобы вы жили, чтобы продолжался род на земле Абхазии. Мы вступили в бой вот с этим ненавистным врагом. Мы сегодня отмечаем День добровольца. Это Абхазия является на сегодняшний день единственной республикой, единственной страной, где вот этот праздник существует. Иахьа ақалақь фырхаҵа аҟны изгәаҳҭо аныҳәа, ари ҳаԥсуа культура ахәышҭаараҿы ҳаԥсуа жәлар рзыҳәан даара акрызҵазкуа хҭысуп. Аҟазаара аҟамзаара аныҟаз, Ҳаԥсны аҭагылазаашьа аныҟаз, хатә гәаԥхарала иааны, абра инаҳавагыланы, аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа абас абра иҳавагылан. Иахьагьы есышықәса еиԥш иазгәаҳҭоит абри ақалақь фырхаҵаҿы ари амш ныҳәа. Аусмҩаԥгатәаҿы аибашьра иалиааз ашәақәа нарыгӡеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, аибашьыҩцәа агәымшәақәа ргәаладыршәеит. убасгьы хатә гәаԥхарала еибашьуаз ирызку афотоцәыргақәҵа афырхацәа аадыртит Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны. Аекспозициа шьақәгылоуп 304 фотосахьа рыла. Арахь дымҩахыҵит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Амузеи аиҳабы Гәыгәыца Џьықырԥҳа иазгәалҭеит иааизакны араҟа ишыҟоу аа-залк, урҭ рахьтә быжьба аартуп, иаанхазгьы лассы иаадыртраны иҟоуп. Убаригьы зыхҟьаз, иҩнаҳаргылоз, изқәаҳҵоз ҳамамызт, амебель ҳаззырҳәо, убарҭ акгьы ҳамаӡамызт. Ҳара ашәҟәала арзаҳал ҳалзыҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Гьаргь-иԥа ишҟа. 5 миллионк инахыҳәҳәо иҳаиҭеит. Амебель азы иҳазхеит, аха иҟоуп абри ацәыргақәҵақәа шықәсык ҵыԥх 23 цәыргақәҵа ҟаҳҵеит. Абри ацәыргақәҵа аныҟаҳҵо, иарбан фотосахьазаалак иара арамкаҿы инхароуп. Ихҳамам азыҳәа џьара иҭаҳҵоит, убри иҟынтә исҳәар сҭахуп, абри сыбжьы заҳауа аӡәыр ыҟазар, аԥара ҳҭахӡам абри арамкақәа ҳзаархәаразы. Арамка иҭоу шәышықәса инхоит, агьахьӡом. Егьырҭ егьа қьаад рыбжьоуҵаргьы рыԥштәқәа цо иалагоит. Убри аҟынтә иҭабуп ҳәа иасҳәоит амузеи дахацхрааз азыҳәа, амебель ахьҳаргылаз, уажәы егьи ауада иаанхаз ааҳартуеит. Афотоцәыргақәҵа афырхацәа аартызаауеит нанҳәамза нҵәаанӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба хатә гәаԥхарала аибашьра анцоз цхыраара иаҳзааз рымш инамаданы иҟаиҵаз аҳәамҭаҿы иазгәеиҭеит ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы иҭахаз шаҳгәалашәо, дара зааӡаз рҭаацәа рҿаԥхьа ҳашхырхәало. Ҳара, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа, иҭабуп ҳәа раҳҳәеит 32 шықәса раԥхьа ҳреспубликазы зегь раасҭа иуадаҩыз аамҭазы ацхыраара иаҳзааз ҳәа азгәаҭоуп аполитикатә партиа Амцахара хатә гәаԥхарала иааз рымш азгәаҭара инамаданы иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Аветеранцәа иазгәарҭеит хатә гәаԥхарала аибашьра иааз ҳашьцәа рфырхаҵара хашҭра шақәым, дара рҿырԥштәы еиҵагылоу аҿар ишрылааӡахо. Хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз рымш аламҭалаз агәыҳалалратә фонд иаҳгәалашәоит Ҟарачы-Черкесск инхо аибашьраан Аԥсны иҭахаз Альберт Агиров иан лзы ауада аахәаразы акциа хацдыркит. Нина Агирова дынхоит ақыҭа Аԥсуа. Ҳтәылаҿы аибашьра анцоз лыҩны 20-ҩык инарзынаԥшуа ахҵәацәа ныҟәылгеит. Аибашьра ашьҭахьгьы Аԥснынтәи агәаҳәара змаз зегьы лыҩны иҭаҩны атәанчахәы роуртә еиԥш иҟалҵеит. Лыҷкәын аиҵбы Альберт Агиров 20 шықәса ихыҵуан аибашьра данцаз. Раԥхьатәи амшқәа рзы иҩызцәа дрыцны дааит Гәдоуҭаҟа, деибашьуан Гәымсҭатәи афронт аҿы. Анаҩс Лакәыт Зарандиа дицны диасуеит Мрагыларатәи афронт ахь. Дҭахоит ԥхынҷкәын мзазы. Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьоуп Леон иорден. Данҭаха ашьҭахь диит иԥҳа заҵә. Иашьеиҳаб Заур, зегьы Арсен ҳәа акәын ишиарҳәоз, дхәыҷаахыс ииз напык амаӡамызт, аха иаргьы Аԥсныҟа дааит еибашьра, дыснаиперын. Аиааира амш даԥылеит цәыббрамза 30 рзы. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Иара машәырла дҭахоит иԥсадгьыл аҿы аибашьра ашьҭахь, иҭынхоит хҩык ахәыҷқәа. Нина Агирова гәкажьрак ҟамҵакәа илылшеит лмаҭацәа рааӡара. Агәыҳалалратә фонд ахаҭарнакцәа лассы-лассы хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рҭаацәа ирҭаауеит, анацәа рымч зқәымхо ауадаҩрақәа рыӡбараҿы ирыцхраауеит. Уажәазы аибашьцәа ран Нина Агирова Черкесск ақалақь аҿы ауада лзаархәарц рҭахуп, избанзар абырг ԥҳәыс лыҩн хәыҷы ажәхьеит, унхартә еиԥш иҟам. Леонид Иван-иԥа Лакербаиа иаԥшьгарала ҳфонд, агәыҳалалратә фонд «Иаҳгәалашәоит» ахьӡала абра ҳарҭааит, убри џьара уадақәак ҳзаахәозар ҳәа аԥсуа жәлар ҳаилаланы убас ҳгәы иҭоуп. Са сгәы иаанагоит, ҳара ҳаԥсуа жәлар убри ргәаҿынӡа инеип ҳәа, абри ҳаззааз аус азыҳәаны. Убри сара агәра згоит, абри баша мала дынҳажьрым ҳәа, ҳазегь ҳаилалан ҳәа сгәы иаанагоит. Анцәа иџьшьоуп, ҳара уажә иахьа иаҳфо иаҳжәо ҳамамкәа ҳаҟаӡам, абизнесменцәа ҳамоуп, егьи ҳҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳҳәынҭқаргьы дҳацхраап ҳәа сгәы иаанагоит, абра ҩ-уадак иҟоу ақалақь Черкесск аҿы абри абырг ԥҳәыс. Абра лассы-ласс ҳалҭаалоит лара азыҳәан, лҭагылазаашьа даараӡа ибзианы иаҳдыруеит азыҳәан иаԥшьаҳгеит, лара акы даҳәаныгьы инҳа иҟаӡам. Ҳара убас иҳаӡбеит, абри ҳара аԥсуаа иҳалҳаршап ҳәа ҳгәы иаанаганы, ҳаидгыланы, ҳаивагыланы ацхыраара лаҳҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Нина Агирова илызку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанбеи, Амшын Еиқәафымца мчи Егрытәи агидрофымца станциа рнапхгареи алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иазкын ҭагалани ааԥыни ареспублика афымца-нхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшрахо азҵаара. Аиԥылара убасгьы далахәын Жәлар Реизара аекономикатә политикеи ареформақәеи рзы аилак ахантәаҩы Резо Занҭариа. Егрытәи агидрофымца станциа адиректор хада Леван Мибониа дазааҭгылеит астанциаҿы иҟоу аҭагылазаашьа, ареспублика афымца лашарала аиқәыршәара азҵааразы игәаанагара иҳәеит. Аилацәажәараҟны иазааҭгылеит афымца лашара Аԥсныҟа аашьҭра, аԥара ахшәаара азҵаарагьы. Александр Анқәаб аилацәажәара иалахәыз ирабжьеигеит еицырзеиԥшу ажәалагалазы аконсультациақәа рымҩаԥгара иацырҵарц. Апоет, апублицист, аредактор, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа 75 шықәса ихыҵит. Аиубилиар иԥылара еиҿкаан Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҟны. Геннади Аламиа идныҳәалеит иҩызцәа, интеллигенциа ахаҭарнакцәа, иҭынхацәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Геннади Аламиа диит Кәтол ақыҭа Ҭоумшь аҳаблаҿ. Заԥхьаҟа аԥсуа сахьаркыратә литература апоезиатә рҿиамҭа ҟаимаҭқәа рыла изырбеиаран иҟаз арԥыс аҵара иҵон Аҟәатәи апедагогикатә институт афизика-математикатә факультет аҿы, аха иԥсабаратә баҩхатәра ахала илнахит дызныларан дыҟаз амҩа. Убри азоуп Москватәи алитературатә институт ашҟа аҵарахьы дызцаз. Убри ашьҭахь хышықәса ааҵуаны акьыԥхь абеит иажәеинраалақәа актәи реизга «Адәы иаҵәа». Геннади Аламиа иажәеинраалақәа реиҿартәышьеи рҵаки егьырҭ аԥсуа поезиатә рҿиамҭақәа иузрыдкылаӡомызт. Дара ирыман рхатәы ҟазшьа, рхатәы дунеи. Уи, ахара иԥшуаз, иара идунеи акәын. Сара ус сгәы иҭан, сцәажәара акәымкәа, сажәеинраалақәа ракәымкәа, абри иҭахаз ҳаҷкәынцәа рсахьақәа абас имҩасуа, дасу ҳахьтәоу ҳхәыцуа, абарҭ ракәымзар ҳабаҟалоз ҳәа ҳазхәыцуа, убас иаҳзыҟаҵар убри иаҳа еиӷьызшәа збон. Абра итәоу зегьы-зегьы сахьшәыхәаԥшуа убриаҟара баша иҭамхаӡеит ҳаҷкәынцәа. Баша иқәдмырхаӡеит Аԥсны. Иахьа ҳазлаҟоу, иахьынӡахәҭоу ҳаҭыр ақәҵаны, ҳазхәыцны, ҳара абри иахьтәы парламент ҳәа ара иалахәқәоу зегьы тәоуп, ара Алеко ара дыҟоуп, ара Славик, ара Сократ. Ара иҳалшаз акы заҵәык ауп, Аԥсны еиқәҳархеит. Геннади Аламиа арҿиара аус инаваргыланы, аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын. Иара дыруаӡәкын Аԥсны жәлар рфорум Аидгылара аиҿкааҩцәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа жәпакы дырҭаахьан. Ибзоуроу акыр ирацәоуп аибашьра ианалага хатә гәаԥхарала арахь цхыраара иаартә аҟаҵара аус аҿы. Гену Аламия я вообще первого абхаза, которого я увидела воочию, и с кем я познакомилась, это был Гена Аламия. Ну, знала Гена, Гена, Гена Аламия. А кто он такой, безусловно, я не знала. Гена каждую поездку на Северный Кавказ приносил мне записки, письма от султана. Связь была очень тяжёлая с Абхазией, практически невозможно было дозвониться сюда, только ночью, очень поздно ночью, в 2 часа, 3 часа ночи можно было дозвониться. И когда султан говорил, что я там тебе передал письмо, я говорю: «Да, это толстенький, я говорю, этот абхаз, говорю, приезжал, да, мне передали письмо твоё». Вот он у меня был толстенький почтальон Гена. Действительно, Гена очень много сделал вклад в победу Абхазии. Очень большой вклад сделал об объединении наших народов. Геннади Аламиа Жәлар Реизара адепутатс далырххьан, дыҟан Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩс. Убас шакәызгьы, егьа аамҭа уадаҩзаргьы, игәхьаақәеи ихәыцрақәеи апоезиаҟны иааирԥшуан. Гәык-ԥсыкала иудаҳныҳәалоит умшира, ҽаанбзиала унеиааит, агәабзиара, агәамч, уҭаацәара ԥшӡаҿы аманшәалара. Геннади Аламиа апоет ҳәа мацара акәӡамкәа, ауаажәларратә усзуҩ ҳәа мацара акәӡамкәа, даараӡа аԥсҭазаараҿы илиршахьоу рацәоуп, ижәдыруеит. 60-тәи ашықәсқәа ралагамҭа инаркны аӡәы ҳәа ҳаԥсуа литература даланагалеит абаҩхатәра злаз апоет. Иара, ҳәарада, ицәымӷуп, иага ҳамҭа имазаргьы имыцхәхаӡом, аха инамҩатәны исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарра аҟнытә Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара шианашьоу, иара убас ааигәа аԥсуа милаҭ культураҿы илагала ҳасаб азуны Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ианашьоуп. Ҳәарада, ари зегьы иҳанаҳәо уаҩуп, аханатә Геннади Аламиа ижәлар, аԥсуа милаҭ культура аӷьараҳәа дшалагылоу илагалагьы шыҟаиҵо. Геннади Аламиа аамҭак азы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын, иара Аԥсны агимн ажәақәа дравторуп. Акыр шықәсқәа инеиԥынкылан еиуеиԥшымыз агазеҭқәеи ажурналқәеи редакторс дрыман, Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс амаӡаныҟәгаҩ хадас дыҟан. Аԥснытәи аибашьра ҳазхьаԥшуазар, аамҭак азы иара Кавказ ашьхаруа жәларқәа рассамблеиа аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын. Иахьазы Геннади Аламиа Аԥснытәи ажурнал «Аҟазара» редакторс дамоуп. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Џьабир Амшуков, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Донбассҟа ирышьҭыз агуманитартә еидара Курсктәи аобласт аинтернационалтә баталион «Пятнашка» ахьгылаз аҭыԥ ашҟа инаргеит. Ари аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит амҩа ишықәыз. Курсктәи аобласт агубернатор аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Алексеи Смирнов дидикылеит Аԥсны Ахада ихаҭарнак ҷыда, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәыла ари аобласти агуманитартә цхыраараҿы русеицура азҵаарақәа. Анаҩс Лев Кәыҵниа Донецктәи агоспиталь даҭааит, уаҟа рҽырхәышәтәуеит хатәгәаԥхарала еибашьуа рҩызцәа. Уажәы шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәан шьаҭада арҩашьыга злоу аҵиаа ахкы Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра аҟны заарыхра азин ыҟам еиҭаҳаны иман Очамчыра араион Акәасқьа ақыҭан инхо 1968 шықәса рзы ииз Қапба Руслан Валикәа-иԥа. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ нхарҭа ҭыԥ иахьаҵанакуа Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит ара еиҭаҳаз лада Краснодартәи аныцәа хкы. Иԥшааз аҵиаа ашьапқәа арҩашьыга рылоуп, арҩашьыгатә маҭәашьар аҟаҵаразы аӡа рхы иадырхәоит. Атәылауаҩ Қапба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, сара Афина Жьиԥҳа уажәы шәсырдыруеит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, асабшеи амҽышеи амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аԥшаласра 2-5 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 8 метрак рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 20%. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 32, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Пицунда ҽынла 31, уахынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра 2-5 метр рҟынӡа. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Афон Ҿыц ҽынла 28 градус, уахынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит араҟа. Очамчыра иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Тҟәарчал ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, 29 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 29 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥша ласратәы ҳҳәозар, 2-3 метр, бжьаратәла 1 метрак рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 32, уахынла 16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Араҟа аԥша ласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 10 метрак рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, амшын аӡы аҟәандара акәзар, 30 градус рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра 15 градус. Шәгәы иҭашәкуа зегьы нагӡахааит, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.